Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Черкесск амца шварагӏварадара акъвырльыкъвхара йахъыцӏу асквш 373 дыртлапӏатӏ. Афилология наукаква ркандидат апрофессор Кълыч Рауф Нухӏ-йпа йыхьыз зхъу йскьазу апхьараква акӏвдыршатӏ. Уахьчӏва май 5 хӏкъральла зыхьыз бергьльу абаза уысыгӏв Мыхц Кьарим адуней дангӏаквылыз мшыпӏ. Хӏара хӏаццакӏыпӏ. Араса йахьзын агӏапыни анхари рымш йазынархаз амитинг-концерт. Черкесск ауагӏахъаква райгвара астела апны йакӏвшаз агвыргъьахъв йалаз хӏреспублика абзазагӏвчва рпхьадзара ахӏшвгӏвы йайхӏан. Ара йгӏадгылтӏ ауагӏа райззара адепутатква, хӏреспублика аправительство йалакву, ажвлара адкӏылараква йгьи аполитика партияква ргӏащтийыгӏвчва, абзазагӏвчва. Май йапхъахауа амш агвыргъьахъв ауагӏа раццакӏыра йадамыгъапӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ уахьчӏва амшла уагӏахъа щардагӏв абзазауа хӏкъраль ажвлара швабыж азаджв-азаджв йыцӏагылитӏ, йацацхърагӏитӏ. Сынчӏва сквш 65 цӏитӏ акъарча уагӏахъа рцричӏвыла йгӏахъынхӏвыхуата йапхъахауа ачӏвырхъаква тырпищтара. Агӏвмашта йъадзаныз 14 сквша руацӏала рыцхӏагӏа щарда рыла йыцӏстӏ, уагӏа щардагӏв рчвыдзтӏ, агвмачӏра ладзквала тшырджвджватӏ. Йчхӏауачву абарквыраква зхътысыз акъарчаква руагӏахъара гӏащаквырыжьныс, рцӏасква, рхабзаква рхчарныс рылшатӏ. Чхӏара ду рылата агӏапсараква йгӏарылсын рцришта йангӏахъынхӏвых, хӏреспублика ауагӏахъаква йрыцта рбзазара атшауацӏнарыхра йазгылтӏ. Акъарча уагӏахъа ргӏащаквгылхра амш йадыхӏвуата хӏреспублика апны йапшым агвыргъьахъвква акӏвшатӏ. Йагӏвсыз апщаша Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны йызкьазуз абызшвадырыгӏв, афилология наукаква ркандидат, апрофессор Кълыч Рауф Нухӏ-йпа йыхьыз зхъу апхьараква акӏвдыршатӏ. Абаза уагӏахъа хӏыбызшва рдырра зкъару ду алазцӏаз афилология наукаква ркандидат, апрофессор, апхьахьа Кълыч Рауф Нухӏ-йпа йыхьыз нкъвызгауа анаука рхъвыхра апхьараква асквш 2014 шӏарышвта йадыргалитӏ. Адунейла йгӏаншаз коронавирус згӏва тшачвыхчарала йщаквдыргылыз агӏамальква йгӏарылцӏла адгалагӏвчва гӏвысквша руацӏала апхьараква араса йауацӏыхта йгьырзадымгалтӏ. Сынчӏва Кълыч Рауф йапхьараква абызшвадырыгӏв сквш щарда дъанхаз, йзаргвандзаз Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны йакӏвдыршатӏ. Анаука рхъвыхра конференция йапшым арегионквала йгӏатыцӏыз йхӏаракӏу абызшвадырыгӏвчва, апхьахьаква, агӏвгӏвчва, ауысагӏвчва, апхьартаква абаза бызшвала рырпхьагӏвчваква гӏалалтӏ. Йгӏайззаз апхъапхъа драйхӏвахӏвтӏ апрофессор Пӏаз Сергей. Йащтагӏайуата ажва йымата дгӏачважватӏ Къарча-Черкес къральыгӏва университет аректор Узденов Таусултан. Айззара йгӏалалыз адунейла абаза жвлара адкӏылара «Алашара» аунашвачпагӏв Эгьзакь Мусса йыхьызла драйхӏвахӏвтӏ Черкес къала апны адкӏылара аунашва ахъызцӏауа Мыква Мурат. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ансисквшагьи апхьараква радгалра збзиру «Алашара» жвлара адкӏылара шракӏву. Йцӏыхъвахауа азаман ауат рсатыр Къарча-Черкес къральыгӏва университетгьи гӏалалтӏ. Кълыч Рауф Нухӏ-йпа йыхьыз нкъвызгауа апхьараква йапхъахауа ахъвы анаука докладква йырзалхын. Анаука рхъвыхра конференция йапхъахауа ахъвы апны хӏцри бызшваква ргӏахчари ауат ртшауацӏыхри йазынархата уыс щарда йаквгӏашӏастӏ. Йащтагӏайуата айззара йгӏвбахауа ахъвы абаза-псыуа, къарча-балкъар, нагӏва йгьи агвхъауа бызшвакви литературакви, уагӏахъи пхьадзи ркультура йырзынархаз асекцияква рынхара джвыквырцӏатӏ. Аджьбакь Анжела, Герюгов Аслан, Къарча-Черкес ахабарква. Май 2 адуней мсылманта йыкву зымгӏва йыртлапӏу агвыргъьахъв агӏид дыртлапӏатӏ. Ауи аурычра хъызгӏвахуа мшыпӏ. Агӏид амш ауагӏа раргванитӏ, агвыцкьара, агвбайара йазнабжьитӏ. Ахъвыцра бзиква акъыль аквшвара гӏазыршӏыхауа гвыргъьахъвпӏ. Ари атшын хӏреспублика амаджгьытква зымгӏва рпны агӏид намаз рчпитӏ. Аунагӏваква рпны ймацӏауитӏ, азаджв-азаджв йайхӏвахӏвитӏ. Агӏид мшы агӏан йгьи аурычра амыз аурала рыцӏа йагъьу агӏвычӏвгӏвыс йхӏальшанква шхъахьхуш йгьи псапакӏ, бзиракӏ злу ауысква шырхалуш йащтапӏ. Асквш ауралагьи адин хӏыззнабжьауа шмагӏхъгӏвымгуш йазсакъхитӏ. Апрель 30 йъачӏвагӏагвыргъьахъвын хӏбзазара апны йласу цхърагӏара гӏанаршара акъвырльыкъвхараква йрыуа закӏу амцаблыра хчара. Апрель 30 Черкесск амцашвара гӏварадара акъвырльыкъвхара йахъыцӏуа асквш 373 дыртлапӏатӏ. Ари атшын аразыра ажваква рзынархан ансимшы амца йабакӏуа ауагӏаква. Поздравляю вас с 373-й годовщиной пожарной охраны! Ура! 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 Ари атшын ргвыргъьахъв дыртлапӏитӏ зынцӏра шабгу йшварагӏвару, ауаса магӏын ду зму ауыс йазыназырхаз, хъацӏара ду злата агӏвычӏвгӏвыс нцӏри амлыкв гӏахчари хъамайгьдзара змата йазынхауа, йгӏалайкӏгӏатӏ Россия МЧС Къарча-Черкес хъвшара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Антон Приходько. Ари акъвырльыкъвхара анхагӏвчва ръачӏвагӏагвыргъьахъвла драйхӏвахӏвтӏ ауагӏа рхъыхчарала анхараква адгалрала йгьи агвжвайыгӏва агӏащаква ррыдзрала аунашвачпагӏв Роберт Алботов. Цӏаста йшалхьаз апшта, ари атшын йагъьу анхагӏвчви ари акъвырльыкъвхара аветеранкви арчӏвхъвагаква рыквнаргахатӏ. Амца йабакӏквауи йапшым анархараква рынхагӏвчви Къарча-Черкес ауагӏа айззара апарламент арчӏвхъвага грамотаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Ари агвыргъьахъв мшы аофицерква йызкьазу ахьызква рырттӏ. Ауи апшта Россия МЧС аунашвачпагӏв Евгений Зиничев йырчӏвхъвага грамоти медали гӏайквнадыргатӏ цхърагӏара здрадзаз агӏвычӏвгӏвыс, йразыра ажваква рчхъвара дута йызбауа Къадыжв Зауыр. Йгӏауахвырквын ауыс гьмайрам, ауасахӏва Аллахӏ дузыразхатӏ рхӏвата унагӏгва рыщтхвгӏан баргвырата йухъысыз зымгӏва зынламкӏва йухънараштылхитӏ. Ари анхарта унхара ахъаз бзи йубара атахъызшва збитӏ. Бзи йубара атахъызшва збитӏ, агӏвычӏвгӏвыс рыцхӏа зсылыз унапӏы узырауата уаъазлара атахъыпӏ. «За содружество во имя спасения» медаль йквнадыргатӏ Къвбина кыт йауу Швхӏамус Мухӏамадгьи. Ауи агӏан Мухӏамад йыншаз арыцхӏагӏара агвабзасырта далан. Къарча-Черкес МВД аинстаграм аккаунт апны хабар шгӏартызла, цӏыпх март 13 Усть-Джгваты, Курортная урам, интернетла йгӏарщтиуа ахӏапчыпква гӏапшцӏыргахуа тдзы апны газ гӏагӏвжвара швхӏаусыгӏвата йыззалыз мцаблыра ншатӏ. Ари арыцхӏагӏара йалаз Швхӏамус Мухӏамад хъайгьдзара йымдыруата апхӏвыспа Мещез Асят амца дгӏалигатӏ, амцаблыра йалаз ауагӏа цхърагӏара дирацатӏ. Хӏгӏаджвылцӏын ауагӏа гӏацхъаххтӏ зынла, Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏыцхъаххын, шабгу гӏахӏцхърагӏун. Ласыта йгӏайын скорая помощь хӏаквдырчӏван агород хӏыргатӏ. Агород хӏырган йыздырхуа схъаргылан реанимационно. Ауи амщтахь, ну, ауахь Дагестан апны уже сгӏашӏыхахтӏ. Абар уахьчӏва хӏычкӏвын Швхӏамуз Мухӏамад апхӏвыспа дбылуата днашылын, дгӏайауын ауаъа, дгӏатидатӏ йара дбылуата, дирычвуан, йара дшбылуазгьи йымбауата. Ауи хъацӏара йгӏаддирбаз швабыжта угвы йнадзитӏ. Хӏхъа йрыладыхвитӏ ауи апш чкӏвынчва фыр йахьгӏахӏыму. Махачкъала аблыраква аъара йъазауа аквта апны Мухӏамад реанимация мызкӏы йнаднацалуата дщтӏан. Йапхъахуз амшква тшгьгӏайымдыруазтӏ, йхӏахьу аркъьараква дырхъыстӏ. Ачкӏвын йынцӏри йызгӏвадари йазабакӏуаз, ауи аквтадза дназырдзаз хӏреспублика амедицина катастрофа анхагӏвчвагьи, ари аквта зуыс бзита йыздыруа айъазагӏвчвагьи, уахъы-тшны змамкӏва хьпшра йзырадзуз аъахӏыльчвагьи йаназаману йдрадзаз ацхърагӏара, йхӏаракӏу агӏачӏвагӏадырра, ацриква рчхӏари абзира айгвгъари ргӏацхърагӏарала Мухӏамад йызгӏвадара аща абзира ахьыла йгӏадрыхъуа йалагатӏ. Саща йгӏасихӏван, уагӏата йгӏасуа, уагӏата йуызцӏгӏауа, ну, сангӏашӏыхаз асхъан. Чвгьата сгвы гӏанарбзиуан, ну, сылазква йгьгӏайуаз сщтӏан, сгвапахан чвгьата, ну, Аллахӏ дырзыразхатӏ шабгу. Йуыс майрам МЧС анхара апны хъацӏара рылата тшгӏазырбауагьи ари акъвырльыкъвхара йапщылам, ауаса хъайгьдзара змамкӏва агӏвычӏвгӏвыс нцӏраква гӏазхчауа ршвапхъала йгӏадзынгылуа абанпараква рбжьара акӏвыршара, йырзынардзара хачӏвыта апахь йаргылитӏ ари акъвырльыкъвхырта апны йгӏаныршу амузей. Для ветеранов, в честь памяти ветеранов, для подрастающего поколения, чтоб. Ари амузей аветеранква йырхъмашлрата йгьи йгӏадзынгылуа абанпараква рыхъазла йгӏаныршахатӏ, ацӏасква шырдыруаш, ара йазкӏкӏхаз аэкспонатква шырбуш ахъазла. Пожарно-спасательные подразделения нашей республики. Хуна Фатима, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Хъвыжв-Чкӏвын кыт абзазагӏвчва йъакӏвызлакӏгьи йапшта рансимш бзазара рыцӏа йшмайрахуш, ауи анадзара шхӏагӏахуш ргвалапӏ. Ауи ахӏатырла акъральыгӏва ацхърагӏара ангӏарадзуш йазымпшуата даргьи йыртлакӏьуа ауысквагьи акӏвыргашитӏ. Йцӏыхъвахауата абзазагӏвчва ркъаруквала акыт аурамква амзаква кӏнырхӏатӏ. Мира, Широкая, Восточная зхьзу Хъвыжв-Чкӏвын кыт урамбжьараква йгьи ауат йырбжьысуа аурамква рпны уахъынла йадыркӏуа амзаква кӏнырхӏатӏ. Амзаква рхвгӏарагьи ркӏныхӏарагьи зымгӏва акыт ачкӏвынчва ркъаруквала йхъйатӏ. Ауыс йгӏаджвыквцӏагӏвхаз сельхозтехника абзазагӏв Рашевский Сергей Алексей йпа йакӏвпӏ. Акыт абзазагӏвчвагьи йыцӏагылын йыртлакӏьуазла йцхърагӏатӏ. Сельхозтехникагьи Хъвыжв-Чкӏвынгьи Хъвыжв-Чкӏвын хӏва йапхьитӏ. Ауаъа дгӏатадыритӏ ачкӏвын, хӏаракьатчпагӏвпӏ, йылшауа зымгӏва закӏгьи гьырзгӏанижьуам. Ауи гӏайыцӏагылтӏ Адзынов Мухӏамад, Мичба Умар, Канкошев Эдик. Зымгӏвагьи гьсзыхӏвушым. Йацӏагылата азаджв йхӏвауа азаджв йыцикӏхуамцара йырчпуш зымгӏва ачвырчпитӏ. Уахъынла заджвгьи хӏабамбауа, аурамквагьи йлащцарата хӏшвун хӏаджвылцӏырнысгьи. Абар ужвы хӏайгвыргъьитӏ алашара хӏыцӏачӏвата. Апхынлагьи хӏанчважвауа, псы хӏщауа хӏчӏвапӏ алашара хӏлачӏвата. Амзаква аурам агӏвынакӏла унагӏвапхьадза ацхъа йкӏнырхӏатӏ. Ауат анадыркӏра анхьани сатыр апны йбзазауа ргважвнадзара гӏадрылашаритӏ. Йхъахӏымцӏузтӏ, пӏалъа ласыла зымгӏвагьи акӏвдыршатӏ, щардалагьи йгьашӏымызтӏ. Йылшузла зымгӏва йкӏнархӏушыз зымгӏва йара йхвгӏатӏ, йара йкъарула, йара йахчала. Ачкӏвынчваквагьи дасу йлъакӏьуазла дицхърагӏатӏ. Уахьчӏвала йалахъвлахьата зыкӏьадагва йгӏагварцӏра атахъхауа абзазагӏвчва алащцара йамыршвауата мгӏва йыквлитӏ. Акыт абзазагӏвчва швабыж йайгвыргъьитӏ ачкӏвынчва ари апш уыс пшдза ъагӏаджвыквырцӏаз йгьи ражвагьи ркъаругьи амайжьаз. Сгвыргъьитӏ, срайгвыргъьитӏ хӏкыт ачкӏвынчваква. Згӏвадара рымазтӏ, анцӏра рымазтӏ, йа Аллахӏ, мурад пшдзата йрыму зымгӏва Аллахӏ йгӏарыдайырхӏвтӏ. Йыртахъыпӏ ркыт пшдзахарныс, йыртахъыпӏ ркыт тшауацӏнахырныс, йа Аллахӏ, йгӏарыдарыхӏв рмурад пшдзаква. Уахьчӏвала Хъвыжв-Чкӏвын кыт 162 уагӏата йтабзазитӏ. Кытипхьадза йапшта арагьи йхъйачӏву щардапӏ. Щарда цӏуата йыззыбжу, йызрыгӏапсауа, адзы хвитта зымгӏва йъарзынамдзауа акӏвпӏ. Абзазагӏвчва дара кӏара лдыршырныс йгьыркъаруум. Ауаса ауи азцӏгӏара уахьчӏва йъагӏадзазгьи аджьауап заджвгьи йгьгӏаритуам, ауысгьи цӏхъва гьайауам. Тимур Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Аюристква рцхърагӏара абзазагӏвчва йрадзара хӏатырла йазалырхыз а-50 машина ззырхвгӏаз аштаква хӏреспубликагьи рылапхьадзапӏ. Йатыпауа амобильна комплекс шӏыц йапхъахауата Абаза район йаланакӏуа Псыжв кыт йырщтитӏ. Амашина аюристква рынхара апны йыртахъхауа зымгӏвала йадгалапӏ. Акыт администрация ацхъа йгылаз амобильна комплекс апны абзазагӏвчва йрынйатӏ аюристква Къалмыкъ Аскьар йгьи Гербекова Амина. Ауат йгӏадгылуаз ауагӏа зымгӏва хвытӏа аюрист кьангьашра ддрадзатӏ. Ари йапшу йатыпауа аофис аныкъвара зчвхӏахьу рпынгьи йцарныс рылшуштӏ. Зылшараква ахъарысугьи йрыквыргӏапспӏ. Псыжв кыт абзазагӏв Агырба Зульфия лан луысквакӏ агвынлыргӏвырныс дгӏадгылтӏ йгьи йгӏалдрадзыз аюрист кьангьашрала дразхатӏ. Йахьчӏвала ари аконсультация йгӏайыз чвгьата йсгвапхатӏ, сазыразпӏ. Йстахъыз ауыс весь щаквсыргылтӏ, йансыргӏалтӏ, йстахъыз авопрос весь йсзаныргӏалтӏ, йсчпатӏ весь, йстахъыз гӏасархӏвтӏ. Чвгьата йсгвапхатӏ. Абаза уысагӏв, агӏвычӏвгӏвыс джьащахъва, згвбайара цӏгӏва змамыз Мыхц Кьарим хӏуагӏахъа Аллахӏ дгӏахӏиттӏ. Цӏабыргыта йырхӏвитӏ ауи йапш гӏвычӏвгӏвыс сквшышвкӏ рпны зны адуней дгӏаквылуазапӏ хӏва. Хӏкъральла зыхьыз бергьльу хӏабаза уысагӏв Мыхц Кьарим дхӏылахмищтара сквш щарда цӏитӏ. ауаса ауи йажва цӏхъва гьамам. Уахьчӏвагьи ауи йсатырква апхьагӏвчва ргвы йалалитӏ. Ауат йыруацӏу йфилософия хъвыцща цӏола уагӏа рдунейпшыща рызпсахуата къару рымапӏ. Мыхц Кьарим йцри кыт Хъвызчкӏвын йаныргӏалу апхьарта йыхьыз-нкъвнагитӏ. Ара йгӏадзынгылуа ахвыцква йанакӏвызлакӏгьи ркытлагӏв бергьльы рхъа йыладупӏ йгьи швапха гӏайхъырхитӏ. Мыхц Кьарим йкъальам йгӏахъыцӏыз асатырква абзибара, агӏвычӏвгӏвара разазаъащаква, адуней, йцри псадгьыл, апсабара апшдзара, хӏбзазара ахъатаква зымгӏва гӏарткӏкӏгӏитӏ. Мыхц Кьарим уысаквпшыра пшдзала, цӏолала дгӏвырныс алшара Аллахӏ йгӏайылайцӏатӏ. Йгӏвыз уысипхьадза йгвы йалищтуан, хӏарыфипхьадза йгӏайбзазун. Мыхц Кьарим апсабара ангӏашӏыхауа алъахъан май 5 адуней дгӏаквылтӏ. Йбзазарагьи йуысарагьи агӏапынхӏва псагӏва акъагӏара йапшхатӏ. Акнига апхьара абзибагӏвчва рыхъазла абиблиотекаква йанакӏвызлакӏгьи алахӏвара пшдзаква гӏазыршӏыхауа шӏыпӏата йырзалитӏ. Абиблиотека апны ансимш хъвдаквцӏараква йдрыгӏапсаз агӏвычӏвгӏвыс гвыла-псыла тшпсищитӏ, йадыззыбжу уыскӏ, нархаракӏла йдырраква йрылайырхӏитӏ. Йачӏвыйа щта Къвайдан акыт библиотека йгӏашылуа апхьагӏвчва рыцӏа йрымаджьащахъвахуш? Ауи гӏахӏхӏырдыртӏ хӏсюжет апны. Къвайдан апны акультура тдзы руыхвата анхара анджвыквнацӏа йгӏашӏарышвта акыт библиотекагьи араъа йандыргӏалтӏ. Аинтернет хвитта зымгӏва йгӏадрысабапуа йалагищтара библиотекаква йцауа ауагӏа рпхьадзара, рыцӏа ймачӏгӏвхазтынгьи ауаса книга анапаква хъызрышвтырныс бзи йызбауа ауагӏагьи гьмачӏгӏвым. Щардагӏвы акнига сатырква йъазшӏыртуа адуней аджьащахъвара уахьчӏвагьи йрызлъапӏапӏ, аинтернет апхъа йгьдыргылуам. Дсабийыз, ддуыз акнига зыгӏвзацӏабыргу щарда йапхьауа, йанакӏвызлакӏгьи йдунейпшыщагьи йхъвыцщагьи цӏолапӏ. Амагӏны дупӏ щарда данапхьауа, щарда шӏыцраква щарда йдыритӏ. Хӏыбызшва рыцӏа йауацӏыхта йгӏаргвынгӏвуа йалагитӏ хӏыбызшвала йанапхьауа. Нужа асабиква, даже акыт йтаквугьи хӏыбызшвала щардагӏвы гьазчважвум. Йанапхьауа йаналага рагӏан ажва шӏыц щарда рдыритӏ. Рыцӏа йгвныркӏылитӏ ажваква, йгӏайхитӏта йазцӏгӏитӏ: ари ажва шӏа йгӏанакӏуа, ари ажва шӏа йгӏанакӏуа, рхӏвитӏта. Къвайдан акыт библиотека рыцӏа щардала йгӏашыллауа апхьарта йцауа асабиква ракӏвпӏ. Ауат апхьара сахӏатква йгӏарыртуа акӏвымкӏвагьи джьащахъвара ззрыму анархараквагьи тшрыхьадыргӏвазитӏ. Асабиква школ йапхьакву, ара ашкол гьхарамщта йгӏагылу, йангӏаджвылцӏхра апхьарта амщтахь йгӏагӏвитӏта йрымаджьащахъвапӏ. Акнигагьи йазыпшгӏитӏ, шӏыцракӏ йазцӏгӏитӏ, йанакӏвызлакӏгьи книга шӏыц гӏашвыртма, кӏара аъума рхӏвитӏта. Хӏыбызшвалагьи нарахвитӏта йапхьитӏ, урышвбызшвала акнигаквагьи йапхьитӏ. Йрымаджьащахъвапӏ ужвыгьи ацӏайква библиотека йгӏайта, даргьи йайчважвитӏ, йадзхъачӏвитӏ, йацапхьитӏ араъа апны. Акультура тдзы адзырымуыхуасыз абиблиотека андыргӏалуаш шӏыпӏа ъарымамыз йгӏалцӏла, сквшпхьадзара руацӏала абиблиотека анхагӏвы Темрез Фатима лунагӏва апны йшӏахӏвата акнигаква зымгӏва йщтӏан. Рыцӏа йгвжважваквуз ауи лпны йцунта йызпхьара ртахъу гӏарахвуан. Уахьчӏвала сабиква швабыж йрымаджьащахъвата араъа йгӏашыллитӏ. Дахӏчыкъва Милана апхьара сахӏат йгӏанатуаз знышвнапӏыкӏ ароман ашӏчӏвара йанапхьа амщтахь йлымаджьащахъвахан ауи зымгӏва дапхьара лмурадхатӏ. Йацы хӏалгатӏ ари нышвнапӏыкӏ. Йсгвапхан йгӏасахвтӏ. Абазала йстахъын гьамам ара. Ари акнига швабыжта йджьащахъвапӏ. Абиблиотека афонд бжьындзыкь йайхӏапӏ, ауаса апхьагӏвчва рыцӏа йрымаджьащахъву щардала йнарахвуа алитература гӏацӏщтраква ракӏвпӏта, ауат рыцӏа йрыладырхӏарквын ртахъыпӏ. Уахьчӏвала йызлабжу акомпьютер акӏвпӏта, ауыгьи ужвласыла йгӏарыртырныс йгӏадыргвыгъитӏ. Тимур Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏкультура йахъвакӏу хӏапхъанчӏвиква йынкъвыргуз ачгӏвычаква ралкӏгӏараква ауыжвгӏанчӏви тахъыраква йрыццауата йгӏарысабапхра. Ари акӏвпӏ Джыр Диана йылгӏаджвыквцӏарахаз апроект «Амза» йамурад хъадаз. Ауи апкъ йтата апхӏвыспачкӏвын йылдзахыта йадылгалыз аколлекция дукӏ мцӏуата ауагӏа абалырдыртӏ. Хӏабадучва йынкъвыргуз ачгӏвычаква заджвы йышвата йанубара рпшдзара уыла уымхӏвауа, ухънамхуа йгьгӏанхум. Йабадзагьбзихушызйа ауат ахъаз зынзамызамкӏва ачкӏвынчви ахӏвсси ансимши рышвата уылапш йыцӏазырквын. Ари уыла йгӏацӏаужьырныс дакӏв йбаргвчвапӏ, йаргьи йцаз гьузгӏацарпахуам рхӏвитӏ. Ауаса Джырдиана лпроект «Амза» апкъ йтата йылрыхӏазырыз ачгӏвычаква уанырпшра, ухъвыцра тшапсахитӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара хӏкультура лкӏгӏараква шдымрыдзуаш дащтата, апхӏвыспачкӏвын йапхъахауата йылрыхӏазырыз анхараква йхӏцӏасу арыпшдзагаква рылазлырныс йщаквлыргылтӏ. Апхъацӏи чгӏвыча ужвыгьи йшынкъвыргуш апш апшыра мачӏкӏ йпсахта йстахъыпӏ. Ауи шысчпуш здырра ахъазла институт сыцӏалтӏ. Аинститут адзахыра тшазызбжьан адахӏвраква сымата сгӏалгтӏ. Уадыргӏвана смурадква йшаквсыргылуш апш ацӏыхъва стагылтӏ. Диана йылдзахыз акӏвыхвта йыртадзахуа ажваква хӏыбызшва ахчарагьи йазалитӏ. Лара пхӏвыспачкӏвын йшылпхьадзауала, ачгӏвыча зшву йхъазымкӏва йтадзахуа ажва збауагьи абаза бызшва азгӏальаматра йзыгӏанаршӏыхуштӏ. Апроект агӏвра Джырдиана сквшквакӏ апхъала Абаза-апсуа конгресс апны йгӏаныршу айчважвара клуб апны йылзыгӏашӏыхатӏ. Ауи асхъан дискуссионный клуб «Алашара» ажва сзгӏаргтӏ, ателье йшахъстӏуаш, ауи ражва садгылын йшщаквсыргылуш сазхъвыцтӏ. Уадыргӏвана апроект хӏацыта агӏвра хӏалагатӏ. Щарда йнамихуата Диана грант гӏалквнадыргатӏ. Адзахра ахъазла дыззыбжу адзахыгаква лхвгӏан рмурад рхъйара джвыквылцӏатӏ. Ауат дгӏабзазауа фатар апны йгылата даланхитӏ. Джырдиана лынхараква интернет абгъьыцква рпны ауагӏа йанырбаз, щардагӏвы хӏкультура гӏазрысабапуа ачгӏвычаква рымазлара ртахъхатӏ. Адзахагӏвчва швабыж йылгвапхатӏ лынхараква ауагӏа ргвы йшнадзаз. Ужвы ауи йыгӏвбахауа аколлекция шаъазлуши чӏащыгӏварата йалалцӏуши дазхъвыцитӏ. Аджьбакь Анжела, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква йлаз хӏнатра лхӏыргитӏ. Сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республикала ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 12 градускӏдза йхъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 10 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 7 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 8 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла ква гӏаквуштӏ. Тшынла ахӏауа 12 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара 8 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ.